Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde iha Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun ba Sentru Saúde Comoro, hodi haree direta situasaun iha Comoro. Fiskalizasaun ba Sentru Saúde Comoro husi Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde iha Parlamentu Nasionál ne'e hala'o kuarta ne'e. Ba jornalista sira, Prezidente Komisaun F, Maria Goru Mali, informa, husi Komisaun Saúde, Seguransa Sosiál, Igualdade Jéneru Parlamentu Nasionál, ka Komisaun F, halo fiskalizasaun ba Sentru Saúde Comoro, ho razaun Sentru Saúde ne'e iha populasaun barak. Pasiente ne'ebé mak baixa mós, ho númeru ne'ebé maka boot, maka'as, entaun ida-ne'e afeta mós ba iha atendimentu husi profesionál saúde sira. Mas ida mana ho situasaun ida ne'ebé maka agora Timor-Leste hasoru ho ba dehan katak husi ne'ebé sira bele jere jestaun, jestór ida ne'ebé mak di'ak, jere oinsá para atu bele iha prosesu atendimentu ne'ebé mak regulár husi profesionál saúde sira ne'ebé maka sira Nia dehan Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun iha ne'e atu haree no mós rona informasaun husi xefe Sentru Saúde katak pasiente ne'ebé tama iha Sentru Saúde ne'e barak liu. Nia mós informa, aleinde ne'e sira mós iha profesionál saúde kazuais no voluntáriu ne'ebé apoiu iha Sentru Saúde ne'e. Natalina Lopes, STL News.